Ayan. Dito. Ayaw mo, dito lang. Jeremy, iinom ng gamot sa ubo. Wow. Oh, ayan, ganyan ka, ano yan, oh. Ganyan ka masunurin uminom yun, oh. Sarap. Sarap, oh. One more. Water na, para maubos. Yan. Wala nang ubo. Ano, Jeremy? Sarap. Isa pa. Sa sipon naman. Water lang. Yun na rin yun. Sa sipon. Yun na yun. Sa sipon. Okay. Very good. Tapos na. Hindi na. Mamaya to, bago mag-sleep. No, baby, baka ma-overdose ka na. Mamaya ulit, mamaya. Tama na. Mamaya na ulit. Stop na. Bago mag-sleep na. Bago matulog, eh.